وعلى آله وأصحابه إلى يوم القيامة. Dersa me behsa xwîndayînê ye yanî ku cînayet çêbibin xwîna wan însanê ku mexdûr dibin xwîna wan bê dayîn zirara wan bê temîn kirin. Ez zilam ku qetla emden be li ser aqîlê tişkî tune ye ama ku a xeta ew şubhê emdê be ev ya li ser aqîlê ye. Li ser aqîle jî ew e yanî ê ku dike esas bila bi bedena xwe demîş bike ya ku yanişî tê de heye ji ber ku xeta ye ya şibhê emdê emdin e qesid tê tune ye ev yardim leşmakî ye ji bo ku aîle ji hevdû perçe nebin û beredayî nebin wekî ana tev beredayî ne wisa ne. Heta ku eleqedara wan ji hev ve bê hevdû nayêlin hevdû hevdû naxin nayêlin hevdû bîne hevdû zirarê bikin û tecawuz xerab bikin bikin. Li Tirkiyê em ê zirarê bînin çi heqê te li me ye? Ne wisa ye? Belê belê. Ya ana wisa tune ev jî her kes ji xwe çi dike dike. Belê. Diyetul xeta'î ve şibhil amdî telzemul aqîle. Belê. Diyeta xeta sadece xeta ye. Ti eleqedara ewê tê tune. Ya ew şibî li emdî. Mesela darkî lê dixe, texmîna kuştinê nake tê kuştin. Tercemel aqîlete kema teqeddeme ewwele kitabî diyatî wê de derbas bû. We zekere hahuna di vir de jî ca behs kiriye li wê de jî got li ser aqîleyê ca çima li vir behs dike. Tewtîeten lîma ba'dehu, ji bo pes û temîda ew tiştê ku ê peyda were. Ji bo ku ya temam. Rewa rîwayet kiriye Eşşeyxan Muslim Buxarî an Ebî Hureyre ji Ebû Hureyre radiyallahu anhu an cemî sehabe enne îmraetanî îqtetelata du heb jinika li hev xistin. Fexezefet ihdahuma al-uxra bihecerîn, yekê kevirek avêta ya din. Feqeteletha we ma fî betniha, hem wê kuşt û hem ê zikê wê ew jî kuşt. Yanî sebiyê wê jî çû. Feqeda Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem enne diyete cenîniha ğurretu ebdin, diyeta sebiyê wê Diyeta ebdekî ye, ew emetîn ya a carîkî ye, çimkî qîz law ji hev degiştine. We qeda bi diyetil meratî ala aqîletiha ey aqîletil qatîletî, ser aîla qatîlê. Ê qey viya ne qesden bîye Seydê? He? Ev viya ne qesden e, qesden. Kevira wê Qesden e, ev şibê emd e. Çima Bi viya nayê kuştinê, mermî ve pê tê kuştinê. Yanî kevirkî pîrekî bavê kevirkî, kevirkî bavê pîrekî, pîrek ne bi hemle bîya bimira ne na. Belkî ne bi hemle bîya nemira. Nemira ne lê. Û ya bi kevirkî jî pîrek tên kuştinê, ew qe mer li wan mer li wan dixe derkeve wekî mer şadeyê li xwe dide ku mer li wan. Hemû ji xwe merê li wan. Yanî ew qe hin zemanê berê li pîreka dixistin serê wan dişikandin, lingê wan dişikandin, lêva wan dişirandin, ber xwe diketin na. Feqeda Resûlullahî enne diyete cenîna ğurretu ebdîn ew emetîn we qeda bi diyetil meratî ala aqîletiha il qatîletî. We qetluha qetla jinikê ku jinikê kuştiye min suwerî şubhil emdî. Ha, wisa dibêje. Sûretê şubhil emdê. We îzâ sebete enne diyete fîhî di şubhil emdê de alel aqîletî fe fil xeteyî di qetla xeta de ewlâ. Da ewlâ. Ca ser aqîle, pekî aqîle ê ku wê xwînê bide malxerab kî ye? Bere min jî tam bike. Ne wane? We em aqîle asabetuhu. Asebê caniyê ne mînen nesebî. Bi nesebê. Yanî ew jî ew neseb jî asebetî mînen nesebî îllel esle wel fer'e. Bav û law na. Îllel esle wel fer'e eyl ebe we în ala bavê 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 na wel îbne we în sefele lawê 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 na fil hedîs sabiqî. Hedîsa pêşî de û ene dî çi got qeda Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem qeda enne diyete cenîniha ğurrete abdin emmeti ve qeda bi diyetil mer'eti ala aqiletiha. Belê. Îca ve în sefele li fil hedîsi sabiqî fî rîwayetî ve ennel aqle ala asabetiha got. Ew waw li wê hebiya kuştin. Seyda waw li wê hebiya kuştinî bû. Îca. Fil hedîsi sabiqî fî rîwayetîn ya ve fî rîwayetîn. Dibû kî ve em asabetu asebîne lel aslu vel fer'u. Asl çi ye? Ey l ebu ve în ala. Fer'a el îbnu ve în sefele. Tamam. Îca dibê fîl hedîsî sabiqî fî rîwayetîn di rîwayetekî de ve ennel aqle ala asabetiha gotiye. Aqil ser asebê jinikê ye. Ve fî rîwayetîn fî di hedîsa sabiq de li Ebî Dawûd gotiye ve berre'el welede ey minel aqlî. Ji eqlê sebiyê derxistî ye. Ve yuqasu aleyhî tê qiyaskirinê li ser weledê el asl û bav. Yanî çima vana jê dertên? Ê evana asl in, evana jê derdikin. Bav û law na. Çima na? Bavê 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 na. Lawê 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 na. Ap, kurê apê, bira na. Nizam çima? Ê wela wa ewha ye ka çi wa wekî hikmetê wî çi ye meriv nizane, çima awa kiriye meriv nizane. Mene. Çima derxistiye we rewe Nesayî em nizanin piştî ku hedîs bixwîne nê bizanin. Mene mene. Hedîse la yu'xezu rejulu bi cerîreti îbnî. Mene. Nayê muaxizekirin zilam bi cerîretî bi cerîreta lawê xwe nayê muaxizekirin. Yanî bi gunê wî. Sûcê. Bi cirmê wî, bi ewkî bi gunayê wî, bi cînayetê. Weqîle yuqelu fil meretî îbnun huwe îbnu îbnî emmîha. Mene. Tê eqilkirinê di pîrekê de kurkî ku ew kur îbn û îbnî emmî ye, kurê kurê apê ye. Mesela, jinik bi lawê apê xwe re zewiciye, sebîkî wê çêbîye, ewî sebîya nika lawê lawê apê wê ye, eynê zeman. Lawê lawê apê wê ye. Kurê wê ye, lawê lawê apê wê ye. Wisa ye. Hêviya tê muaxizekirin. Yanî kurê me got kur kur nayê muaxazekirin kurê meriv ema kurê pîrekê tê muaxazekirin ne wisa? Kurê ev jinikekî ku em bêjin mêrê wî kurê apê wê be, ev lawê wê ne ku ji bo ku lawê wê ye, ji bo ku kurê kurê apê wê ye tê muaxazekirin. Ji aliyê esabetiyê de tamam. Ji aliyê esabetiyê de. Îbn huwe îbnu îbnî emmîha kema yelî nîkahaha çawa kurê kurê apê welîtiya nîkaha wê dike jî kurê apê dike. Welew en yec'alul bunuwete manî'eten huna. Qewlê ewel dibê temam kurê apê ye asabe ye hema ji bo ku sebiyê wê ye manî'ê ji eqlê ye. Ve yuqeddemul eqrebu fel eqrebu, çawa? Bi en yunzere fî ededîhî, di ededê eqrebê de. Ew ê din li binêrtinê, eger ku mesela deyê heb yeterlî be, em nakin sî 20 heb. Ev ê en nêzikî ce ne bira wî. Wel wacibu axirul hewlî, wacib dawiya salê ye. Sê sal e ya dawiya sal. Ve yuwezze'u wacib tê tewze'kirinê alel ededî ala ma ye'tî beyanuhu ê beyana wî were. Fe în beqiye şey'un minel wacibî tişkî ma fe mîn temen yelîhî ê ku di pey ê eqrebê de. Ey eqrebî yuwezze'ul baqî aleyh ve hakeza wî ya wê heta bixwe. İca akrab kine vel akrabu el ihve. Birane. Sümme benu zari birayane. Ve isetu. Zari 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 zari. Sümmel amamu apune. Sümme benun zari apoyane. Keles. ويقدم مدل بأبوين على مدل بأبيه. یک طرفکی هم دی بابی اقربا یک طرفکی بابی اقربا ای دی مقرب دی بابی مقدم مثل اقربا. مالي. والقديم قول قديم التسوية بينهما أو أبي مدلية بأبوين ومدلية بأبي ما بين هون هاد بفرق يعني يكن يعني. مالي. سوني زاري أبي. نظرا إلى أن المرأة لا تعقل إلك عقل ناك يعني رحمتي ناكشي نجبر كتبه لكن بقى بابكشي زار كوري أبي وشي دي بابي وشي بابي بفرق. أبي قرشي قشة. ثم بعد عصبة النسبي في عصبة نسبي ده يكيتي معتق. معتق إيكو أذكر. ثم عصبته عصبة معتق من النسبي أوجي إلا أصله وفرعه في الأصح أو خارج أصل فرع معتقنا. من. ثم معتقه بيرا إجا معتقي معتقي. تمام. ثم عصبته بيدا إجا عصبي معتقي معتقي إلا أصله وفرعه على الخلاف. تمام. وإلا أي وإن لم يوجد معتق ولا عصبته نمعتقية نعصبية فمعتق أبي الجاني. معتقي باب الجاني. تمام. ثم عصبته تبيرا عصبي معتقي باب الجاني من النسب. ثم معتق ومعتقي لأبي وعصبتي بيرا إجا معتقي بابي وعصبي. وفي المحرر وغيره ثم بدل الواوي. يعني المحرر إذا واو ومعتقي إجا فرد السبب يعني. وكذا المحرر إذا هي أبدا هي أي بعد معتق لأبي وعصبته معتق الجد وعصبته إلى حيث ينتهي. معتق الجد وعصبته إلى حيث ينتهي. يعني اللي برجوش قاها. ويعلم مما تقدم استثناء الأصل والفرع من عصبة معتق الأبي ومعتق الجد على الخلاف. تمام. هذا حتى. من. وعتيقها إيه بجنكي آزاكي يعتيق المرأة. يعقلها عتيق المرأة يعني أمجن جنكي يكي آزاكي وجربي يكي شبه عنه يا خطأ كشتية عتيق المرأة يعقل عقيلتها عقيلتها مرأتي دونها مرأتنا. إليك نابع عقيل. ومعتقون كمعتقين ديع معتقة من وكي معتقك يا فيما عليه كل سنة معتقية كل سنة. أمن ديع ما يكي آزاكريا يكي آزاكريا أو ديع حبو قوي يكي نعيني فرقان جد. شما دوي كل سنتين؟ إيش هو تقسيطه هذا يكي صالي. تمام. لأن الولاء لجميع لا لكل واحد ولاش تبارة نجهي كتك كورة. وصبا عاقلتيش إيش تبارة من. وكل شخص من عصبة معتقي من عصبة كل معتقي يحمل ما كان يحمله ذلك المعتق. من. حمل دك وما يكون معتق حمل دك عصبي ويجي حمل. تمام. قبل موته دباري مرناو. من. ولا يقال يوزع عليهم سر عصبات التوجيه كني وصنايب. لأن الولاية لا يتوزع عليه. توزعه على الشركاء توزيعه سر الشركة ولا لا يتوزع ولا كي أظهر كده ولا جوان. ماله. بل ينتقل لكل منهم ولا شركة سرا نقل به، وسيأتي أن على الغني من العقيلة كل سنة نصف دينار. نيفيجر. والمتوسط ها؟ يعني والمتوسط ربع دينار. سر متوسط ربع دينار چاريك كافير. دقيقي البرا سر دقيقي بس. يعني معتق او دكان يعني اما جو ولاي حمل دكان دبرداجي مثلا عاقلتي حمل دكان اجا عاقلتي ناي لسر مثلا عصبا معتقي ناي توزيع كده. تي توزيع كده. نفس ابيات ولا يوزع ولا يقال يوزع عليهم دبي. ولا ناي توزيع كده. ها ولا ناي توزيع كده. تمام راست. تمام. عقلتي توزيع كده. ايه راست تمام. ولا يعقل عتيق في الأزهر. عطي أذاكرني أو عقلنا. يعني مثلا أمبيشن أحمد محمود أذاكرية أحمد جبلك معتقوية أو كده عقيلتي ويردينا أمام محمود كو عتيقوية أو الناينة. عتيق الناينة. تمام خوش. طبعا انتفاء إرشيتا عتيقة جبت. يعني أو نابا وارث أو نابا سيدة أو نابا وارث ويجي نابا لا أو نابا وأبيا وارثي أو نابا وارثي. طبعا معتقد ما وارث عتيق نابا وارث بله. عتيق نابا. وثاني نظر إلى أن العقل نصرة والعقيق عتيق أولى بنصرة معتقي. قولي ديانرت أزهر قالشي. عقل يعني كو مردية خلقيل تينا يا يردمك إيكو تي آذاكرية مرواش بالنصرة إيكو آذادك حدها حقتر. أبي القولي عقلي تشا أما القولي عقلي دينا مثلا. نعم. يعني هيك أصول الشرعي القولي عقلي مرني. آمين. القولي بيان پیغمبر عليه الصلاة والسلام. من. فإن فقد العاقل عقل تنب من ذكر وانك ما قلت عقباي تنب. أقربتنا عصبتنا. أو لم يتم عليه بالواجب في الجناية. يا تشتي كل سنة واجب بالجناية أبي مالي تكناية. وقال عقل بيت المال عن المسلم. عن المسلم. المسلمان وبيت المال. الكل أو الباقي. أو الكل كنت جبنيت النبأ أو الباقي كهيتي ما به. لأنه بيت المال يرثه. إذا تجد السنة هو حالة ضرر جيبك. ماله. بخلاف زمي زمينا فماله فيء مالي بيت المال لنا مالي فيء. ماله. يعني في demek تداينش فقير را ناشج بيت المال. تدانش فقير را جب محارب را. ماله. فالواجب في ماله بخلاف الذمي فماله فيء فالواجب في ماله مال ذمي. فالواجب في ماله التكلم مثلا خبر شيء؟ ها؟ خبر شيء خبر. فالواجب شيء واجبات بداينة دمال بالذمية ده يعني بيت المال جبري واللاينة أو بري أو يلتاني عقيلوي يلتاني. إذا عقيلتنا مالي تكبس المالي. يعني خبري ناطي نقشة. خبر تمام. شو خبر تمام؟ فالواجب في مالي شو؟ باقي جوكي فإن فقد العقل عقل كنا أو لم يتم عليه بالواجب في الجناية وقف عقل بيت المال عن المسلمين. Aqele el kulle ew il baqiye. Çima? Liennehu beytul mal yanî stu warisê Mislimanê ye. Bi xîlafî zimmî femal û malê zimmiyê feyûn. Madam wisa be malê wî nagê beytul malê fel wacibû fî malî wacib di malê zimmiyê de. Wacib di malê zimmiyê de? Erê lê. Yanî çawa wacib di malê zimmiyê de? Em ji malê wî derxin bidin. Aqîla wî tune em ji malê wî bidin. Binê ê misilmanê ji aqîla wî tê danê. Aqîle tune beytilmal dide. Ema ê zimiyê aqîla wî dide. Tamam. Aqîle tune be ji malî wê tê danê. Çimkî malî bimire malî ji misilman ew kîn beytilmal ne malî feye. Ya rûnişt çê bû. Xweş bû. Tamam. Fein fuqide beytulmalî wekî ana, fekulluhu ey li wacibî bil cînayetî temam alel canî fîl asah ser canî. Binaan ala ennel wacibe îbtîdaan aleyhî sime tehtemîlul aqîletî. Bîna ku wacib esas li ser canî ye di pê re li canî aqîle tehemul dike ev ya beytulmal tune be ser ser mayê. Men. Wesanî qewlê didiya qewlê ewel ev bû Azhara qarşî. Men'u ew hemil nake bînan ala ennel wacibe îbtîdaan al aqîletî. Ser aqîlê bû ê wa aqîle jî tune ê ku tune be beytulmal beytulmal jî tune be ê bê serê ew bê nayê serê. Ve ala hada yekûnu deynen fî beytulmal. Dibe deynê stiyê beytulmalê de. Fî ehedî weceyî. Dibe deyn di stiyê beytulmalê de heta beytulmal keysa yê hebe bide. Mene. Wele beytulmal jî destê yekî de ku bê erê erê Fî na na. beytilmalî ez olan fî beytilmalî fî ehedî weceynî. Yek ji du wece. Yanî yek ji vê ê bide yek ji vê nada. Yek jê beytulmal e yek jî divê ku tune be beytulmal canî. Mene. Ve heysu wecebe fî beytilmalî ew alel canî, çi beytulmal bide çi li ser canî wacib bibe, fe teeccelû teecîlehu alel aqîletî selase sinîne. Ew jî teecîl dibe wekî teecîla li ser aqîletê sê sal e. Mene. Fî kullî senetîn sulusuhu ey sulusayî bêdanî. Mene. Ve tueccelu alel aqîletî diyetu nefsîn kamîletî. Mene. Tê tecîlkirinê li ser aqîlê, aîlê, xwîna nefsa kamil. Ya kemaliyeta nefsê jî bil îslamî yek. Çimkî ku heta na misilman be xwîneyî dibe nêzî. Erê. We bikûretî bi zilamtiyê pîrektiyê zilamtî be pîrektî be dibe nêzî. Îca ku di nefsa kamîle be temamî li ser aqîletê. Ba'd el hurriyetî. Tavê piştî hurbûnê. Yanî ku kole be ji te Selase sînîne. Fî kulli senetîn. Sê sala fî kulli senetîn axîra. Fî kulli senetîn axîra sulusûn. Wî bide ayê tamam. Sulusûn. Sê yekê bide. Tamam. Et-tecîlû bis-selasî ku dibê sê sala texîrliya wa. Rawahu el-Beyheqî min qedayî Umer ve Elî ridwanullahi teala anhum ve an cemî sehabetî Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Ve edahu nisbeta vî qewlî daye Şafiî û Apo Şafiî radiyallahu anhu nisbeta yî daye fîl-muxteser nisbet daye îlâ qedâ'in Nebiyî sallallahu aleyhi ve âlihî ve sahbî ve sellem. Nisbet daye ku Pêxember ewan kiriye ev ana jî kirine tabî rîwayet ewan kiriye. Ama Apo Şafiî daha derînlixine gitmiş ku tê ku Pêxember aleyhîsselatu vesselam kiriye. Belê, yanî ew ê sê sala her salekî sulus. Belê. Ve zahîru tesawî selasî fîl qismetî. Ev sê sal eşît sê teqsîm. Çawa yanî? Tesawî selasî fîl. Ev sê salî ye. Kir. Em ê têkin sê para. Parekî em bêjin sala ewil dike 33 deve, sala duya 33 deve, sala çara 33 deve bûye. Ê tam firqa viya û osolise jev çi ye? He? Mazar tesawi sülüsi. Tesawi selasi fil qismeti. Fil qism sê salîtê bê ev tiştê ku tê dayînê sê sala da ev ya jî eşit bir şekilde ye bê dayîn. Yani ne ku em ê nîvî sala hewl bidin ev ê nika em ê îcar em ê hinkî daha kêmtir bidin ewa nika paşê du sal na. Em ê bikin sê para her salê ji wî sê parî parî. Tamam. Ve enne kulle sülüsin ahiru seneti. Ve enne kulle sülüsin ahire seneti. Her sülüs jî dawiya sala wê dayê bê dayîn. Çima axiret de axirûnî ne? Ê fî axirî sene ew kî ye? Çimkî zerf a. Ê axire a. Min axirû min digot qey min digot qey dibe xeberê înne lo min axirû xwe. Belê. Ê tamam xeber e ama zerf e ji bo ku zerf e mensûbê teqdîra fî ya. Tamam. Yani çimkî axire yani di axirê de yê bê dayîn. Ne ku Tamam. Ene kul her sêyek dawiya salê sêyek dawiya salê dibe. Belê zor tamam. Sêyek di dawiya salê de tê dayîn. Belê zor. Çêbû? Belê. Ve tecîluha tecîla wî bi selasî diyetê sê saliyê çima li kisretiya ji bo ku pir e Waqîle Tebhara zehmet e. Belê. Waqîle li'enneha bedelû nefsî. Belê. Çimkî bedelê nefsekî ye, ê ku bedelê nefsekî ye bira be sê ciya sê çil nefsî karibin bê dayîn. Waqîle li'enneha bedelû nefsî yanî bedelê nefsekî ye loma. Çima sê ye? Çimkî gotiye bedelê nefsê ye loma sê ye. Ê nefsî ji xwe dibe sê tewzîa ye. Çima nefs dibû sê tewzîa? Yanî çimkî tevî me digot devê du sale û sê sale û çar sale ew bû ne wisa? Wana tewzîayê wan bûye waya. Belê. Ve tueccelu diyetu zimmiyyin seneten. Xwîna zimmiyê nîvê xwîna misilmanê ye salek. Ew pir nîne loma belê. Lienna diyeta zimmiyê qedru sülüsî diyetil muslim. Erê. Miqdarê sêyeka xwîna misilmanê ye. Loma ew ê salekî were danê belê. Ve qîle selasen, çima liennaha diyetu nefsin ew jî bila. Belê. Ve tueccelu diyetu imraatin muslimetin seneteyn. Ew her du sene jî fil ula minhuma sulusun min diyeti rejulî wel baqî fi saniyetî. Di sala ula da sêyeka xwîna zilamê bê dayînê, ê mayî jî di sala di diya de bê dayîn. Tamam. Şimdi sêyeka xwînayê zatî 50 deve ye. Belê. Sêyeka wî çiqas dike 33 deve dike. Ma çê 33 deva ji 50 derket? Ma 15 16 tişkî wisa dimîne. 13 33 sê ji bîsî derket ma 17. A 17 wan. Yani 15 16 em jî golo. Eynî ya. Belê. Ego 16 te nego 17. Erê min got 15 16 û 17 ne li ber hev in, li ber hev in. Tamam li ber hev in, wala rast e li ber hev in. Ê dayî. Ve qîle tueccelu selasen, çima lienneha diyetu nefsî. Belê. A pîrekê jî gotiye xwîna nefsê ye, ew ji were bibe sê teqsîta, belê. Ve tehmilul aqîletu el ebde bil qîmetî. Aqîle hemla xwîna ebdê dike bi qîmeta ebdê fîl aseh. Erê. Çima lienneha qîmeta wî bedelû nefsî. Tamam. Bedelê nefse. Ve sanî hiye xolê ya diye ev qîmet fî malil canî Ne ser aqîlê. Aletun. Di malê caniyê de ne ser aqîlê yani ha. Haletun hazır. Ke bedelil behîmetî. Belê. Wekî bedela heywan. Belê. Ve alel evvelî ku tehmîlul aqîlete be. İzâ kâne kadru diyet kadre diyetin ew diyeteynî. Eger diyelim ki bi miktarê Ev qîmetê miqdarê xwînek ya du xwîna be, fefî kullî senetin qedru sulusî diyetî. Di her salekî de miqdarê sêyeka diyetê. Ê tamam. Belê. Ve qîle kulluha fî selasîn sê sala de. Erê. Lienneha bedelu nefsî. Tamam. Welew qetela reculeynî. Du hebe kuşt damançeyê ya. Erê. Ya bimbaye. Na na bi demançê nabe ez olam. Du heva bi yanişî kuştiye. Loma ê were ser aqîlê. Erê tamam. Ama bi demançê jî du heva yanişî dibe ya. Ê. Ez olam ya li wan qelibiye ya bi terefî qedasî biye ya bi yanişî hatine kuştin ya. Erê tiştekî çêbiye yanî. Tamam. Welew qetela reculeynî. Tamam. Fefî selasîn. Tamam. Ew jî di sê sala de ye. Tamam. Weqîle sittîn. Tu'xedu diyetuma xwîna her duya di sê şeş sala ya sê sala de fî kullî sittetîn li kullîn sulusu diyet. Ez wina fî kullî senetîn e, fî kullî sittetîn nîne. Fî kullî senetin. Ha fî kullî senetin. Li kullî sulusîn diyetun alel ewwelî we sudusun we sudusu diyetin alel sanî. We sudusu diyetin alel sanî. A li gorî qewlê ewwel be ew ê her salekî. Zilam min sê sal e. Qîrekî gotiye şeş sal e. Eger ku sê sal be her yekî xwîna wî sêyek sêyek ê bê dayînê. Eger ku şeş sal be îca wê gavê. Şeş yek şeş yek ê were dan. Şeşekê şeşekê tê dayîn. Belê. Qellet ew kesure. Wel atrafu. Seyda qellet ew kesure. Nina, nana pardon. Ha wel atrafu. Tamam her her wê xebera te. Wel atrafu wel urshu wel hukumatu ewana jî fî kullî senetin qedru sulusi diyetî. Aa erê. Ew jî eyn weka xwî weka xwîna nefsê ew jî bes sê. Desta, linga, goya, çava ewa Ew jî her sal. Ew ê sulusê bide. Her sal ew ê sulusê bide. Belê. Sulusa diyetê. We qîle kulluha tamam fî salê. Belê. Qultu ew kesuret. Na na Seyda qultu nîne. Qellet ew kesuret. Ha wî qellet ew kesuret. We qîle kulluha fî senetin qellet ew kesuret. Yanî her sal ew ê di salê de. We qîle kulluha fî senetî ew ê temamî di salekî de bide. Çiqa pir be çendik be. Enka wisa gotiye. Ama esil ew e. We ecelun nefsî mine zuhuqî li ruhî. Belê. Eger ku mirin be, dibê sê sal ew sê salî ji ku tê hîsabê wexta ku ruh jê derket. We xeyruha xeyrê nefsê minel cînayetî tê hîsabê. We qîle minel îndîmalî. Erê ji birîndarî. Ji başbûnê tê. Yanî em vê sê sal, te me got ê sê sala de bide. Ev sê sal ji ku de tê hesabê? Ji wextê ku ruhê wî jê derketiye. Belê. Ya eger ku ruh derneketibe îcar ji wexta cînayetê. Wextê birîndariyê. Belê. We in mate min el aqîletî. Ez wina we men, we men, we men mate. We men mate, we men mate min el aqîletî. Ê ku bimre, we mîn mate bû. He? Û got we mîn mate. We we mîn we ê min el aqîletî dibê we men mate ye lo. We men mate min el aqîletî ê ku ji aqîlê bimre. Bi ba'd senetî. Di nava orta salê de bimre. Seqete min wacibiya. Ê ew jî çû ew ê di ku de andê pey heqê wî kevin. Fela yuxezu min terîketî şey. Min terîketî şey ji terîka wî tiştî nayê girtin. Bi xîlafî men mate ba'deha piştî salê be ew ê ji terîka wî. Piştî salê de miribe ew ê bigire. Gere çimkî di wextê xwe de bida wextê wî bû nedaye a. Me ez wina deqekî efwen ez wina bizanî viya ji ku de derdixe. Te dî me got ew ê di salê de bide me got îca we yu'teberu bi axirî senetî bûya. Bi axirê salê de hate hesabê. Loma Ev yek divê ku di paşiya salê de di paşiya salê de bimire. Belê. Wela yuqelu feqîrun. Ê ku feqîr be ew yanê ka wela ye'qilu feqîrun. Feqîr eqil nake yanê ku nakeve serê. Na yanê xwîn xwîn naçe serê. Belê. Naçe serê. Çima li'enne el-eqle muwasatun, yardımleşma ye. Wel feqîru leyse min ehlê yardımê nîne. Ew bi xwe îhtiyacayî bi yardımê heye. Qala Mamu Îbnu Rif'et, Wel meradu bî feqîrê huna, men la yemliku ma yefdulu an kifayetihi aled-dewami la ma men la yemliku şeyen asla. Ê ku ji nefeqê wî, qûtê wî, îhtiyaciyê wî li cemê zêdetir tune be. Yanî nana daîmî. Pekî emeklî me wilo. Yani açık usta. Çalışan memur değil. Çünkü 8 bin fazla verdiler onlara. O, Bele. bidin ama emekli nadı. Bele tamam o zaman. Bele. La men la men la yemliku şeyen asla. Fakir ne evet kaç gibi tünne. Evet bir ihtiyacı fazla tünne ve fakir. Bele. Ve rakikun. Evet. Ve la ya'qilu Ha? fakirun ve rakikun. Şimdi وصبي ومجنون. لأن غير المكاتب رقيق غير المكاتب لا ملك له والمكاتب ليس من أهل المواصلة أو جاهليات. Bele. وصبي ومجنون وامرأة Dakika seyda dakika. صبي Ha. كبشي بقلي في ماء أبو رخي Evet Kerem gazuna. Kerem ki Kerem ki vakti menema. Abraham wara sey sekne. Indik ma ya. Seyda. ورقيقنا وصبي صبيجنا ومجنون وامرأة ما تم ثم لأن مبنى العقل على النصرة ولا نصرة بهم yardım ببانات Tamam. ومسلم عن كافرين مسلمان بر كافري بجنا وعكسه وكافر بر مسلمان بجنا Yani kuş ya. ثم إسلام موالاة بينهما فلا فلا مناصرة. مناصرة Hoş. Bir hoş. ya. دايرو يا Hoş ya Ha? hoş. Gusa gusa. هذا قولي إسلام خبر تذكره Ez olam em şu em şeriat et koyun. İslam'a mahde. Mele. ويعقل يهودي عن نصراني وعكسه يهودي جبر خريستيان خريستيان جبر يهودي عقليتك في الأزهر Mele. ثم لاشتراك ما في الكفر المقر عليه Tamam hoş. أو كفر أبو الشريعة إقرار كني هذه عينية Mele. وثاني قول ديا نظر إلى انقطاع الموالاة بينهما بنوان داجي موالاة Ten mele. وعلى الغني من العقيلة نصف دينار Ha. نيفيزر Mele. والمتوسط ربع كل سنة من الثلاث Tamam. Her sale eko zengin be dinarek e mutavassıt rüb'i dinar şu fakir. Yani. وقيل هو أي المذكور واجب الثلاثي. Evet. ودبي وعلى الغني نصف دينار والمتوسط ربع كل سنة من الثلاث her sale bu yavay. Tamam. İşte evliya وقيل çıkmaz. هو أي المذكور Ha. El mezkuru vacib selasi ha. Yani me gotu. واجب الشيء صلاة أذش. Nana ere vacibe se sala eve böyle. وقي واجب الثلاثي. Mele. والتقدير بالنصف Ere. نصف دينار قد بجا لأنه أول درجة المواصاة Mele. في زكاة الزائد. Mele. Zekata zerda evveli derece yardımlaşmayı evet nive zer. Ere. Ve bir rub'i Hı hı. yapıd ve ve alel gani nisfu dinari No, no. والتقدير سيدا والتقدير بالنصف أو وبالربع. Ve bir rub'i ها؟ لحصول المواصاة فيه من متوسط بين من لا شيء عليه ومن عليه النصف. ها Evet. Jibu muasat çed be rub'i Hı. Ju insan ki ku mutavassıt dina beyna e ku tişki bitine fakire o nayna ev ku zengine nire nividi de ها. a ev ji ortaya da ya berbayı. Para ucu ربع ملك. ويعتبران أي الغني والمتوسط ها. آخر الحول فقط. ضاوية صار زنگين زنگين فقير فقير. ملك. توسط توسط. ملك. ومن عصر فيه في آخر الحول سقط من واجب ذلك الحول. واجب الحول تذكر. ملك. وإن كان موسلا من قبل دبري داويته. مم. أو أيسر بعد يكشي داوية صاير. Men. Ve men a'sere ba'du piştî dawiya salê de feqîr bikeve, ba'de en kane musîran piştî axir dawiya salê zengîn bû hema dawiya salê çû şûna bû feqîr, lem yesqut min wacibîhî ji wacibî tiştî kêm nabe. Çikî mu'teber paşiya salê ye. Belê. Fer'un. Belê. Men kane fî ewwelil hewlî reqîqen. Ew sebîyen, ew mecnûnen, ew kafîren we sare fîl axirî, fîl axirîye ya fîl axîretî? We sare, belê, fî axirîhî. Evam hem elîf lam hene. Na. Û hem tê heye. Dibe ya fîl axîretî, fîl axirî. We sare fî axirîhî bi nisfil kemal, na bi sifetil kemalî. We sare fî axirî bi sifetil kemalî. Tamam. Berê, binê, berê koleye biye hur, sebbiye biye balix, mecnûne biye ew, kafire biye musulman, biye sifetê kemalê. A wê gavê, la yedxulu fî tewzî'î fî hadel hewlî we ma ba'dehu. Ne îsal ne ma piştî îsal jî nakeve. Erê. Çimkî wexta cînayetê ev ji eqlê re saxlem nîn. Ew çax tê hesabê, belê. Weqîle yedxulu fî ma ba'dehu îsal na ma sala pêş de weqîle fî ma di her diyê de jî kevê. Belê, belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Weyana. Emanetê Xuda.